Give it to me like เรามาเริ่มพาร์ทที่2กันต่อเลยนะครับสำหรับ Hogwarts Legacy นะครับ Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems โอ้ more appropriate. อยากได้มั่งอ่ะ Now, อยากได้ I เวท need ม to นต์เนี้ย study this เปลี่ยนชุด locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. เป็นเรื่องระหว่างเรา2คนเท่านั้น Ready for the sorting ceremony? เขาจะเข้าร่วมงานหรือยังเราก็ต้องมาเข้าหมวกคัดสรรก่อนนะครับ Phineas, Nigellus, Black. เป็น Prepare yourself to meet ลูกหลานตระ the กูลแบล็กนะครับ headmaster. ใช่ปะ Fig, nice Professor of you Black to จริง join ด้วย us. The sorting ceremony's over. There were ซีเรียสแบล็กนะครับ Complications? มัน it ค่อน seems the ข้าง goblin problem อ has ธิบายยาก Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. ดูนะครับ เราจะได้บ้านไหน มาดูกัน ไม่เอาสลิทลินไม่ Professor เอาสลิทลิน Weasley, we've one more to be sorted. มีอีกคนหนึ่งนะครับ ที่จะ Welcome. ต้อง You're just เข้า in สู่การ time. คัดเลือก Have a seat. นั่งได้เลย Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? มีอายุมากกว่าคนอื่น You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. ผมก็ไม่ใช่คนเนิร์ดอะเอานี่แล้วกัน I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of. What is it? ความพักดี A แหละเนาะ sense of loyalty? I believe myself to be a true friend. I know I value that trait in others. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. อ้าว Hufflepuff นะครับ Hufflepuff นี่สีอะไรนะจำไม่ได้Ravenclaw เหลืองปะครับ Hufflepuff เนี่ยเหลือง Hufflepuff คือเหลืองเราไม่ชอบเขียวกับเหลืองอะเราขอ choice different house นะครับ Ravenclaw แน่นอน And you've a ready mind, quick to learn. accept You belong in Ravenclaw. เปลี่ยนชุดด้วย
เปรี้ยวแล้วเขายินดีกับเราทำไมนะบ้านอื่นอ่ะ Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. วิธีโดนแคนเซิลนะครับ Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. โอเคไล่กลับห้องเลยเว้ย Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley, would you be so kind as to show our new เ student จอร์ their วิสลีย์ common? น่าจะเป็นคน I shall see to it, ส่ง sir. จดหมายให้เรานะครับตอนแรก As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? ได้ภาพปกแล้วนะครับ Or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. What โอ้สวยนะ Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Thank you very much ว้าวสวยงาม ชอบจริงๆในห้องโทนสีน้ำเงิน Looks like everyone's gone. Better head to the common room. สวยมากอ่ะเขาว่าอะไรนะ น่าจะมีเควสป่ะอย่างเงี้ย ขึ้นไปชั้นบนเหรอ ขึ้นไปไงก่อน ว้าว นี่รูปใครก็ไม่รู้ฮะ เฮ้ย ไม่ตั้งใจ รีแพร์โหลไง เอ้าฮาย Protego! โปเตโก้มาอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยอู้ซ่อมตัวเองได้ด้วยอ๋อมันมาอย่างนี้ไปชั้นบนแหละ I suppose some introductions are in order. This should be interesting. โอ้นี่ห้องบรรยากาศดีจัง Sure this is the right spot. เดี๋ยว ยังไม่ทันหยิบเลย ยังไม่ทันจะหยิบเลย เอามาจากไหน แนะนำตัวกับอมิตสัมบันธา I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion.
Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. ต้องตอบ He นี้แห did ละ teach me a few things before term, but that's all I can tell you. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. Okay. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. คุยกับสมันธาเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เป็นคนตรงนั้นที่ดูดูซุ่มซ่ามหน่อย Why, hello. Would you like to take Hello a look? there ลองดูสิ Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I'm afraid I'm not much for memorizing constellations. Enough to worry about on the ground. Well, you should know that all fifth years must take astronomy. ไม่หยุดไม่หย่อนเรื่อง However, ทฤษฎี I think you will feel differently after one night up on the tower. A quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, เจอกันใน and ห้องเรียน speaking นะ of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. แล้วเจอกันคุยกับใครต่อเราเจอกันแล้วเดินตามมาไหม This should be interesting. อะไรของเขาเนี่ย อ๋อ One moment. Watch this. นักแกล้ง Someone threw a dung bomb. ออกแนวซนๆนะครับคนนี้ That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the นี่ mood. ครับตันนะครับ Ravenclaws can be a bit on edge the Alright, first day of Captain. class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. Actually tenuous Harrowing indeed. ประมาณนะค I'm รับ still a bit on edge myself and a little nervous for classes to start. Oh, you needn't be worried. Truly, there's worry, no love. reason to be nervous. Most professors มั are นไม่มี firm เหตุผล but ที่จะ fair. ต้องมาประมาท I mean, ด้วย not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push ทำ their ไมมันซนเก่ง limits. จังวะไอ้นี่ I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. เอเวอเรสต์นะครับ จำชื่อไว้นะครับ Ravenclaw. สายป่วน Professor Weasley is looking for you just outside. You'd Cái này best to not à? keep her waiting. วิ่งวิอะไรอ่ะวิรายการเดี๋ยวคุยด้วยดิ Starting a new school this น่าหนุกอ่ะน่าหนุกนายเห็นเราในสายตาบ้างไหมนายเนี่ยเรายืนหัวโดอยู่ในนายอุ้ยผีสวัสดีครับผีไปด้วยสิผีไปทางไหนอะไปด้วยให้ช่วยไหมน้องไม่เอาไปกับผีเดียวไปไหนครับไปด้วยไม่เอาดีกว่าเวทอยู่นี่ let's go
าร์ตให้เล่นด้วยอ่ะคืออยู่แค่ตรงหน้าวนประมาณ5 รอบนะไหนอ่ะไหนวะเหมือนเควสบอกอยู่นี่อ๋ออยู่นิ้วนี่อยู่ไหนกันแน่วะลงข้างล่างเหรอไม่ใช่อ่ะอ๋อล่างนี้เฮ้ยอ่ะเฮ้ยนี่ไงโอเคเจอโปรเฟสเซอร์ละ I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day อาจารย์มา at ดูเรา Hogwarts. ดูแลเราเป็นพิ Now, เศษ in เลย light เนี่ย of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up ไม่เป็น with เด็ก your พิเศษ classmates ก็ and น่า not ห่วงที่ fall สุด behind. มี Especially แค่2 อ as ย่าง you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you ตำรา are. มาแล้วนะครับตำราโอ้อุ้ยมีอะไรด้วยอ่ะว้าว What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, ข้างหลังมันขยับ What อ่ะ do you mean it มัน will จะ keep ตีเราเหมือน track of what I'm learning? ตอนนั้นเปล่าวะตีเราเหมือนคลิป Perhaps แรก seeing วะ it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. โอ้โหโอเคเดินตามอาจารย์ไปนะครับนำไปเลยครับอาจารย์ This way. ทางนี้เลย The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Level Crawl Tower มีเป็น Tower เลยเหรอ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was คิ a ดไม่ผิด student. ที่เลือกบ้านนี้ หรือว่าบ้านอื่นเขาก็มี Tower ของเขาวะ Why don't you cast Revelio on this bust อุ้ย and see ขยับ what ได้ด้วย details the field guide can provide? อุ้ยเอาไปทางนี้ขยับตามน่ะน่ากลัวให้ทำอะไรอ่ะ Revelio. โอ้ Revelio นะครับเพื่อเก็บกดปุ่มนี้เนาะไม่ค่อยเก็ตหรอกลองดูอีกทีเกียร์เอเพเรียนสะสมแล้วน่าจะได้พวกชุดพวกอะไรนี้เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันลองดู Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. สวัสดีครับท่านหลอดจานมีลิฟต์ไหมอ่ะ No time to waste. You've classes to attend. เดินลงมันไม่เท่าไหร่หรอกเดินขึ้นเนี่ยWhat อะไรอ่ะจำนวนขาเหรอจำนวนขาแมงมุมคือ8 819ก็คือ4อันบน4อันนี้มีเลข2 หลักเหรอ
33คือ6 5 4กับ5 4กับ5 Revelio แล้วมันตั้งไงอ่ะ4อยู่ไหน4 4อยู่ไหน4อยู่นี่เอาแล้วไงต่ออ๋อมีเวทมนต์อื่นด้วยอ่ะ Lumos Protego Lumos โอ้ไม่ใช่ตรงนี้ชึบกับชึบดูมันให้ทำอะไรวะเอาไม่เป็นไรค่อยรู้ทีหลังอาจารย์ปัดเสื้อรอแล้วGood timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Open map เล่นก็จะงงๆหน่อยอ๋อมันเป็นวาร์ปใช่ไหมของครูอาจารย์ให้วาดมานี่จริงป่ะเนี่ยหรือเราวาดเองของเราอ้าวถูก These stairs Central lead Hall. directly to Central Hall. แล้วมีนี่ไงของฟูนี่ไง You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. ไปตามอาจารย์ไปอุ้ย Always something happening here. หนังสือเล่ม It's นั้น the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. จ้ะ That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. Jinx คืออะไรนะ I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the ให้อ name ธิบายให้หมด implies, ข้อเลย focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array จริงๆเรารู้ of หมดแหละ shops and แต่ว่า pubs. You should be able to อยาก find รู้ all เขาจะ of อธิ the บาย school ตรงกับที่เรา supplies เข้า you ใจปะ require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many อยา a กไปร้าน butterbeer ขายของ there with แบบ friends in due course. ขายของป่วน Thank you, Professor ของพี่ Weasley. น้องเวส A ลีย์ lot to absorb on your first day, and you have much to learn. วิสลีย์หรือเวสลีย์ Happily, นะ your วิสลีย์ professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. Go. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, ขอบคุณที่ I'd สอน say ทุก Professor อย่าง Fig succeeded in at least Revelio showing you the นะครับ basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well,
I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Professor Fig จะเป็นคน Good พา luck ต่อ today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ต้องไปดูซัพพลายที่เขาเรียกว่าอะไรอะฮอกมีดนะครับ The headmaster hates everyone who isn't. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. เข้าใจแล้วครับ Now, ศาสตราจารย์ as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Quest log โอเคก็จะเห็นเป็นตัว Quest ขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะCharm Class อุ้ย Accio Leveloso นี่น่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะ Wingardium ป่ะทำให้ลอยป่ะน่าจะใช่ไปLeveloso The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. จานดูดบุหรี่เหรอมันต้องเหยียบพื้นกันด้วย Welcome to Hogwarts ชามพาสจะได้พวกนี้ด้วยไม่มีอะไรเลยเกียร์นะครับแฮนด์แวร์มีเปล่ามีถุงมือไงผิดเฟส
แว่นเหรอช่วยอะไรอ่ะไม่ช่วยก็ไม่ใส่หมวกก็ไม่ช่วยโอ้แต่เท่แปลกๆดิสีเขียวก็คือตัวนี้ปะใช่ดิก็คือตัวนี้ไม่เหรอเอาฟิตนะครับถ้าไม่ใส่มันคือชุดนอนไงโอเคไปตามเควสนะครับมันจะมีชามคาสกับ Defense Against นะครับก็เราจะไปที่อันนี้ก่อน Defense ก่อนไปทางนี้เหรอวิ่งไปเลยเอ้าประตูเป็นไงเย้เดินชนก็เปิดได้เลยโอเคมาถูกทางแล้วแหละจากประสบการณ์เล่นเกมแล้วไม่ค่อยหลงจากแมปพวกเนี้ยหรือว่าหลงวะไม่หลงดิเนี่ยถูกแล้วอุ้ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะชุดไฟมีแค่นี้ได้ไงอ้าว Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast ดูไปดูมาหมวกก็เหยไปนิดนึงต้องถอดออก To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable ทำให้ลอยขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะโปรเทคโกไม่ได้ especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. มาเรียนกันองศาขวาก็แล้วก็งัดขึ้นโอเคได้แล้วมันมีเหรียญพลาดด้วยปะ Levioso! Wingardium Leviosa ชัด Now, let's try something a little larger. นอแล้วทุกคนถอยผมเฉยเลยมา Let us begin Wingardium with a basic cast. มันอยู่ช่องไหนวะไม่มีนี่ See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a good. Good. Levioso. Well done. Wingardium Leviosa. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using Whoa. basic cast and Protego. You may begin. มา
really easy. Complicates things. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. มันก็จะมีดีเลย์ของเวทมนต์มันเองเอาล่วงแล้วก้นจำเบ้าเลย For a beginner. You give as good as you get. ยิ้มแบบจริงใจ I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Hey, Glad to have the Ravenclaw. opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. เร็วๆนี้จะมีเขาเรียกอะไรการบ้าน assignment มาฝึกหัดอะไรเงี้ยคุยด้วยสิเธอเอาทำไมเป็นคงอย่างเงี้ยไปเกลียดหน้าอาจารย์เขาได้ยังไงอาจารย์เขาจะหน้าโหดเหี้ยมเพราะว่าอาจารย์เราเลย You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. ขอบคุณที่ชมกันแต่ไม่มองหน้ากันเลยครับ Oh, I'm not much for dueling. โอเคเองก็เช่นกันไม่มองหน้ากูเลยให้ไปพูดกับเซบาสเตียนนะครับเลเวล11ถึงจะอันล็อกมันมีเลเวลด้วยเหรอไม่คุยด้วยแหละไม่มีคนมองหน้าเราเลยสักคน Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. โกหกดีไหมไม่โกหกดีกว่า Enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. แพ้ beginner เลยนี่อะไรนะลืม Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. ไว้สู้กันคราวหน้าหรือมาร่วมกันสู้เนาะเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะชั้นบนโว้ชั้นบนต่อชั้นบนไม่มีแต่คนใส่สลิทลินพวกนายสลิทลินกันหมดเลยผมเชื่อในการที่จะไม่เดินหลงที่นี่บินทะลุบ้านก่อนอื่นเอาหมวกออกก่อนดีกว่ามัวแล้ว2แล้วอ๋อ
เลเวลมันดูตรงนี้นี่เองไปชามก่อนเหมือนขึ้นอีกตรงนี้ขออย่ายอมใช่หรอเหมือนขึ้นไปอีกว่ะยอมแพ้ถูกด้วยHere, behind you. There is an open seat here. Thank you. เด็กบ้าน Hello, I am Nettie. กริฟฟินดอ So ร์ you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? เริ่ม Welcome กันเลย to ไหม Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that you will take home with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? ขอบคุณมากนะที่ให้ยืม I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. นิดเดียวเอง Do you แค่นี้ให้ even ไม่ได้ remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. อากิโอเรียกได้ว่า That is not bad. You are a ข swift โมยจากมือ learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ตามฉันมาไปข้างนอกกันนะไปที่ไหน I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? โอ้มีสนามฝึกให้ด้วยพร้อมกับคะแนน So why don't we have our newest student start us off? เอ้าแล้วทำไมเราต้องก่อนด้วยอ่ะ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm. Splendid! อ๋ออย่างนี้นี่เอง Think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles, that's it! อ๋อไม่ยากพลาดไป1 อันละ Very good. พลาดไปอันเดียวฮัลโหลอย่าพลาดนะเฮ้ยโอเค Very good. 130 Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. ชาเลนจ์กันละครับ
You'll be the blues just as before, and Miss เรา Onai, คือ you สี are น้ำเงิน playing red. Clear? Yes, sir. เคลียร์เริ่มได้หรือยังวะพร้อมยังอ๋อสลับกันเอ้ยโอ้ใช่ย่อยโอเคตาเรา Accio. โอเคฮ่าเดินกลับมาแบบเท่ Excellent ๆเกือบล่วง แล้วถ้าของเขามาชนเราล่วงไหมเนี่ย เราจะได้เล็งเกือบ Well done. You sharp. เขาคงไม่ได้เล็งเราหรอกเนาะยี่ถ้าเขา50ด้วยไง เราคงต้องใช้วิธีฉกกระปกแล้วมันไม่ฉกกระปกแหลมแพ้ด้วยขออีกรอบได้ไหมอ่ะ Let us make this a bit more interesting, shall we? เอาละยากขึ้นอีกอ่ะ I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. ก่อนเลย This round settles it all. Let us see this. There we go. ตานี้ของผมแล้วก็แน่นอนว่าล่วงอะไรวะ Watch this. โอ้โหใสๆเลย That is how it's done. เราสัก50ไม่ได้หรอ Splendid. เฮ้ยมันต้องพลาดนะไม่งั้นเราก็แพ้ Here we go. โอ้เรียบร้อยยังไงเราก็แพ้ ไม่หนีถ้าเรา50แล้วเราไปชนไงเนี่ยแล้วมันก็เลยปะโอ้ย Very good, both of you. Well done. อดเลยไม่รู้ได้อะไร Class is dismissed. ไม่ให้แข่งอีกรอบด้วยเหรอ Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt คน when I เก่ง first มีอยู่ถม arrived. ไปนะครับ I transferred here from เรา Wagadu ต้องเป็นคน just ที่ before my fourth เคารพ year. คู่ต่อสู้นะครับ My เพราะชนะ mother เราแล้ว received an offer to เราก็ teach ยินดีกับเขา divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world อูกัน at ดา a new school in a new โอ้ country. เป็นนึกถึงวากันดาจะคู่5ด้วยละ Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here?
Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to ไล่โดย be ที่ไม่ much ใช้ more ไม้กายสิทธิ์ได้ด้วยนะครับ Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. อาจารย์ยืนรอตั้งนานเพื่อนเพิ่งมาบอกว่าอยากพูดด้วย You can use Accio on humans รู้สึกอะไรก่อนดี if you're so inclined. รู้สึกถึงความพ่ายแพ้แล้วมาสตาร์ฟน้องๆว่าอย่างนี้ได้ไงอ่ะไม่ดีไม่ชอบเลยสวยจังทำไมต้องไปสตาร์ฟอย่างนี้ด้วย Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit... A word, ไม่สนละ if you คุย would. กับคนอื่นเดียว You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Special assignment นะครับกดผิดซาวด์วิงยังไม่ได้ไปเลยออกมีก็ยังไม่เปิดงั้นสุดท้ายก็คงต้องนี่จริงๆสินะ150 เมตรนะครับ Hello. How is your first day coming along? โอ้ของครู Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? เตะหน้าเลยไหม่ล่ะเนี่ย The ฮะ Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it's Accio. Basil Flack. Oh, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a อ๋อมันจะมีโลให้อย่างนี้ Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't get Peeves a smack. อันตะกี้คืออะไรนะ He says it's a boot and he says it's a flag. Peeves, enough. You'll get us all อันนี้คือ detention. อันที่หนึ่งคือ Both wrong anyway. 2 It was 2 ขา Hephaestus' score. It wasn't boot and it นกฮูก wasn't 2 ขา but you're all in trouble with และอีกอันหนึ่ง Professor Black. อันนี้คืออันนั้น4ก็ต้อง4ถูกนะโอเพนไม่ได้อ๋อ4มันมีอีกอันหนึ่งนี่ไม่ถูกอีกเหรอยูนิคอร์น4มันนับขาถูกไหมวะถูกแหละล่านี้ไม่ถูกหรอไม่ถูกสินกฮูกไม่เหรอรออีกทีไม่ถูกอะไร2 ขาอีกอะนี่ตัวอะไร
ไม่ใช่8ฮะ8ก็เป็นไปได้เพราะว่า8ลบ3ได้5 8ลบ3ได้5อันนี้4ยูนิคอร์นเหรอก็ไม่ใช่อ่ะเอาวะมั่วแล้วเนี่ย3นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่าจะใช่อันเนี้ย2ตัวหรือว่าจะเป็น2หลัก2หลัก4 2หลักคือ8ออกโท10อันนี้ออกโทคือ10อันนี้คืออะไรไฮด้านี่เดากี่ทีก็จะเดาว่าเป็นยูนิคอร์นนะเสียเวลาไหมเสียเวลาจริงๆเอ้าไปไม่ได้ My great aunt was a Hufflepuff. แล้วคือเราไปยังไงได้บ้างเอาผงฟูมาเดี๋ยวเห็นตะกี้ว่าแวบเรียบร้อยได้แล้วนี่อะไรฟรุ้งดิ Do you ever wish you could ride a hippogriff? อ๋อห้องน้ำเจอเพิ่ม Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from a fight. Revelio. อะไรดังฟริ้งอ่ะเจอแล้วข้างล่างนั่นไง Protego. What are you up to now? ไม่ได้กดใช้บ้างเลยนะครับดิเวนิโอพอกดปุ๊บก็จะเจอว่ามันมีโอเคมันไล่ปลดอะไรอ่ะเฮ้ย Lumos. ใช่ด้วยลูมอสตรงนี้มันคือจุดไหนสักจุดหนึ่งเนี่ยใช่มันต้องเป็นจุดไหนสักจุดหนึ่งแน่ๆ Revelio. Nothing beats a leisurely evening. โอ้โหอะไรวิบวับ
กันมันบอกว่าอยู่ทางโน้นวิ่งไปเลยเสือ Revelio ได้ยินเสียงฟริ้งตลอดแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเจอแล้วแต่ทำไมมันดิ้นได้วะคืออะไรอ่ะLeviosa Accio Lumos ดูมอสสมัยก่อน Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from the fight. Revelio In trouble, are we? Been up to no good? Thought as much. อีกแล้วไงใช่อีกมาตามรูปภาพเลยนะพวกเนี้ยแล้วก็ทางขึ้นมันให้เราขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะมันให้เราไปทางไหนเนี่ย What Revelio มีปริศนาให้เราเจออีกเยอะเลยอ๋อถ้าเราดูจากมินิแมปมันจะไม่หลงใช่ปะมันให้ไปทางนี้ว่ะเอ้ามันคือประตู Revelio Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxium mole? As long as we're only one time per week, I can plunge the boy's lavatory, not for the leak. He tried to stop me, he tried to trap me, confine me inside of a jar. But he failed us. อะไรอ่ะมีอะไรให้ทำกันไหมนะตรงนี้ Revelio อ่ะลุยเข้าเลยดื้อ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  Glad you can make it. Lucan's just over there. นี่อะไรเนี่ยโว้หม้อปิว Lumos Protego Revelio ทำไมอ่ะงงไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันไม่ทำอะไร Can I help you? สวัสดี Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Joy Of your course. crop. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Ready. Get me in the ring. Spectacular! มา
Let the fireworks มาบู๊ begin. กันครับ ครั้งแรก จะเป็นเช่นไรใครวะเนี่ย We'll make you regret signing up. ทำไมต้องดุด้วยอ่ะแล้วเราสู้พร้อมกับใครเนี่ยโอ้โหพระเจ้าไม่ได้แอมพีหรอกน้องอ๋ออีกแล้วนึกว่าจะโดน Act like a winner. Lumos. ลูมอสใส่ซะเลยนี่ให้มันรู้บ้าง Accio. Levioso. ใครไล่เวทไฟอ่ะโคตรโหด Come on. Protego. Levioso. Victory Big hits that round. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. just a little bitแล้วไงต่อ เดี๋ยวนะมันแปลว่าเราจะมาแข่งตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยเหรอ Revelio. ประตูไปไหนก็ได้ไม่หรอกประตูไปไหนก็ได้ไปไม่เห็นได้เลยเลเวล1อะไรคือเลเวล1เลเวล1ล็อกนี่คืออะไรแล้วเขาให้เราไปไหนล่ะเนี่ยไปหาคนนั้นอะเวสลีย์ after class ไปจบเควสนี้แล้วเดี๋ยวว่ากันเนี่ยมาทำอะไรอ่ะ Accio. Levioso. Revelio. คืออะไรอ่ะไปก่อนแล้วกันเวทมนต์เยอะๆแล้วค่อยว่ากันโอ้ผิดด้านขอโทษทีเอาผิดรู้มันขึ้นอะไรเนี่ยฮะหมุนโลก Revelio. แค่เนี้ยนะวาร์ปมาได้ละอุ้ยเจ้าเหมียวโอ้ยเล่นด้วยดีเอาอีกเล่นท่าอื่นมันก็ไม่ได้คงดูออกนะครับผมชอบหมาหรือแมวมากกว่ากันถึงแล้ว What about the room, Professor? ไม่ใช่ด็อบบี้ I เว้ย was thinking the same thing, Deke. Perhaps you เอล could ประจำบ้าน Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor.
I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Okay, I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. เอาใครไปด้วยดี I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Victor เหมือนเราด้วย And his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Brooms. มีบัตเตอร์เบียร์ให้ด้วยนะครับงั้นขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับก็จะขอจบพาร์ทที่2ไปเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับ